Magpasikat. Honey. Honey. Ba't ka nandyan? Ha? Ba't ka nandyan? Tayo. Ba't ka nandyan? Honey. Ba't? Yung ano mo kanina, nakagano. Lobo to, lobo. Honey. Honey, honey, honey. Honey, honey, honey. Honey. Ayan, style. Honey. Honey. No, no. Si Ria tawagin mo. Honey. Pose, honey. Pose. Pose, honey. Yabang. Ang yabang mo ngayon Porke pinaliguan ka, ha? Ang yabang. Silent siya eh, silent. Ano? Andun sa kama. Gutom ka? Nakaganon sa kama oh. Gutom ka na? Bango ni Honey oh. Bango Kiss mo muna. Kiss Kiss Lola. Kiss Lola. Honey. Kiss naman Lola, kiss mommy. Ah! Honey, honey, honey. Honey, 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 honey. Kiss. Kiss Lola. Kiss Lola. Dali. Honey, honey. Yabang ang puto. Tayo mo, tenga mo. Tayo mo, tenga mo. Aray ko! Honey. Tayo mo, tayo mo. Tayo, tayo. Hindi yan tatayo kasi. Tayo. Pinapakinggan. Dali. Kiss Lola. Dali. Tagal na exposure mo, ah. Aba, ayan na si ano. Oh. Ay, mga kapitbahay, oh. Yabang, yabang. Yabang, yabang. Ay! Yung camera mo! Hindi naman ikaw ang tinatawag ko eh. Ayan o. Ayan o, punta mo. Ayan o. Ayan o, sino yan? Ayan o. Ay! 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 Ayan o. Spunky, ayan na oh. Saan mo ka rin? Isa ka pa? Spunky! Spunky! Ay! Spunky! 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 Dito! Spunky! Spunky! Dito! Ah! Spunky! Spunky! Bricks! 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 Sige, magsipasukan kayo na dito. Mirmo! Mirmo! Kami! Mirmo! Ayan. Mirmo! Mirmo! Ay, ibon, di naligo ah. Di naligo si Yung mga hindi pa naliligo, bawal pumasok. Mirmo! Mirmo, naligo yan si Mirmo eh. Si Briggs. Spunky, come here. Tawag ka doon. Halika. Halika. Ano ba? Honey! Spunky! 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 Halika. Tawag ka doon. Tawag ka. Halika, dali. Spunky. Oh. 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 Si Honey naman, napakasilosa. Tara! Ay, nang bumaba. Oh. Baba! Doon. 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 Halika na, halika na. Tsura naman ni Winston. Aba, si Spunky. Aba, si Spunky. Aba,
dito sa pintuan. Hindi ka pwede pumasok. Hindi ka pa naliligo. Doon kayo labas, doon, labas. Doon. Girmo. Hindi talaga siya lalabas. Ayaw niya lumabas. Bagong ligo siya. Mayabang siya ngayon. Oh, bye-bye na. Bye-bye. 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 Look the camera. Bye-bye. Bye.